Ini kita akan bereksperimen sakit batuk. Apakah sembuh dengan lemon ke? Kita kocok dulu lemon ke-nya. Kemudian tuang lemon ke-nya sebanyak 2 sendok. Aduh, ribet nih. Kayaknya dikira-kira aja ya berapa sendoknya ya. Nah, kayaknya tuh udah dah 2 sendok lah, penting asam. Lalu supaya tidak terlalu asam, tambahkan dari HNI nih, sari kurma. Sari kurma 1 sendok. Oh, banyak banget. Nah, sari kurmanya 1 sendok. Ngomong-ngomong, gelasnya ini oleh-oleh dari Bosku. Dengan kita minum lemon Q supaya batuk Q sembuh. Awas ya kalau nggak sembuh lemon Q-nya. Coba kita cobain. Asam. Tambahin madunya. Ya, lumayan. Oke, kita coba dulu. Nanti hasilnya akan dikabari. Demikianlah eksperimen kita dengan lemon Q by Haris Kaos.